Nyob zoo, hnub no kuv yuav rov qab los hais txog dab neeg es los rau ntawm me tub Vaj Kim Zeej es ntu plaub na mog. Zaj no ces ntu no ces nws hais no na. Ces me tub Vaj Kim Zeej niam thiab niam Nkauj Mog Mim nkawd thiaj li los nrog me tub Vaj Kim Zeej nyob lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej hais tias, kuv niam thiab kuv niam Nkauj Mog Mim, hnub no es neb twb los nrhiav tau kuv thiab kuv twb los nrhiav tau neb lawm es no neb nyob mog es tub mab tub qhe zov neb na, kuv yuav tsis pub tub mab tub qhe ua phem rau nim no neb os mog kuv niam thiab niam Nkauj Mog Mim. Txiv ntxawm ob thiab txiv ntxawm peb nkawd nyob qhov twg rau qhov twg es neb qhia kev rau kuv seb mus li cas rau li cas es kuv yuav rov qab mus saib txiv ntxawm ob thiab txiv ntxawm peb nkawd. Cas txiv ntxawm ob es siab yuav phem luaj li os kuv niam thiab kuv niam Nkauj Mog Mim no na. Ces maj no lauj, niam Nkauj Mog Mim thiab niam Nkauj Mog Mim niam nkawd hais tias, txhob ua li, wb twb los nrhiav tau koj lawm ces puam chawj wb nyob wb tso, txiv ntxawm ob thiab txiv ntxawm peb lawv nyob lawv, peb nyob peb, puam chawj mog. Tias tsis tau, yog txiv ntxawm ob siab phem npaum no, muaj ib hnub twg txiv ntxawm ob paub hais tias no kuv los xeej tau huab tais ua lawm ces txiv ntxawm ob yuav tsum ua phem rau kuv xwb. Kuv rov qab mus tso, kuv hais rau neb mog kuv niam thiab niam Nkauj Mog Mim, yog hais tias zoo tso txiv ntxawm ob nyob los kuv mam cia txiv ntxawm ob nyob, ho yog tsis zoo cia txiv ntxawm ob nyob los tej zaum kuv hais rau neb os ntshe kuv yuav mus muab txiv ntxawm ob tua pov tseg no ces no nws niam thiab niam Nkauj Mog Mim nkawd hais tias, kav liam me tub Vaj Kim Zeej, puam chawj nyias nyob nyias, tsis tau na, yog hais tias kuv tsis muab txiv ntxawm ob txov pov tseg, txiv ntxawm ob siab phem npaum no, txiv ntxawm ob twb xav kom kuv tuag, txiv ntxawm ob thiaj li muab vaj nyiaj vaj txhais ntim vaj kub vaj txhais hub rau kuv xwb. Tsis tag li ntawd kuv yeej hlub txiv ntxawm ob kawg, tab sis txiv ntxawm ob tseem muab kuv niam txhaj qhov muag dig ho tsis cia kuv niam thiab kuv niam Nkauj Mog Mim neb nyob rau hauv zos, tseem muab neb xa mus rau tim qab tsuas qhuav. Twb yog kuv txoj hmoo zoo, yog kuv txoj hmoo tsis zoo, ntshe dab tsov twb los muab neb tom lawm kuv niam thiab niam Nkauj Mog Mim. Ces yog kuv xav li no xwb ces chim kuv siab dhau, ntshe kuv yuav mus muab txiv ntxawm ob txov pov tseg xwb mas thiaj li tag. Nyob muaj ib hnub twg yog txiv ntxawm ob paub hais tias kuv xeej tau huab tais ua, txiv ntxawm ob yuav tsum muab kuv tua pov tseg xwb, txiv ntxawm ob yuav tsis tseg kuv li os kuv niam thiab niam Nkauj Mog Mim no. Ob, me tub Vaj Kim Zeej txawm hais no lauj, ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li tuaj lawm na. Niam Nkauj Mog Mim nkawd qhia qhia kev tag rau ces me tub Vaj Kim Zeej tuaj lauj, me tub Vaj Kim Zeej txawm tuaj tuaj ces tuaj txog rau ntawm tus txiv ntxawm ob lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej nws tsis hnav cev khaub ncaws zoo zoo na, nws tuaj nws hnav ib cev niag khaub ncaws khaub khaub hlab. Nws muab ua ntxom ua ntxwg ntuag ua ntxom ua ntxwg ua kab ua kev, ho loj loj av me tub Vaj Kim Zeej ua tib tug me ceb ceb muag xwb na. Ces maj no me tub Vaj Kim Zeej txawm tuaj lauj, ces me tub Vaj Kim Zeej tuaj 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 ces tuaj nrhiav laib txiv ntxawm ob ces me tub Vaj Kim Zeej os ua tib tug niag tshee nkuj nkaws ntub ntub nag, tus niag khaub khaub hlab lo av. Txawm tuaj tias, txiv ntxawm ob, koj puas nyob? Khob khob qhov rooj txawm pheej hu ntawd. Ces txiv ntxawm ob tias, koj niam, mus qhib qhov rooj seb yog tus niag ntsej muag dev twg, ua cas pheej yuav khob qhov rooj luaj. Ces tus poj niam txawm mus qhib plho lub qhov rooj no ntuj, yog me tub Vaj Kim Zeej, tib tug me khaub khaub hlab ho lo lo av, ntuj los los nag ntub ntub, tug me tshee nkuj nkaws. Ces txiv ntxawm ob txawm ntsiag, ces txiv ntxawm ob tias, ntuj, me tub Vaj Kim Zeej ne, me tub Vaj Kim Zeej, cas koj niam mus lawm tav li no ntuj, kuv xav hais tias ntshe koj niam mus ua neeg zoo es koj mus xeej tau huab tais ua no tseem yuav rov los tib tug me khaub hlab ntsuav ho qia neeg ntsuav li koj. Koj niam, muab daim niag tawv kauv ntawd tawv nyuj ntawd pov nram qab cub rau, nim no niag tsov tom dev ntawd pw nrad seb nrog dev pw sib txeeb pw nrad xwb, nrog dev miv sib txeeb pw xwb os. Ub, txawm hais no los me tub Vaj Kis zeej tsis zoo ua cas no no kuv txiv ntxawm, es rauv taws rau kuv nte os. Ces niag txiv ntxawm tias, Ub, mus saib lawm tom chaw yawm yawm tsev pov tod seb, tag kis no kuv pom koj niam ntxawm yawm ob peb lub niag ncaig pov rau tod es seb puas ciaj los tuag os. Ces txiv ntxawm ob txawm hais no xwb na, me tub Vaj Kis zeej tu tu siab. Tab sis txiv ntxawm ob twb tsis paub tias me tub Vaj Kis zeej ces nws twb mus xeej tau huab tais ua lawm. Ces txiv ntxawm ob hais ntawd rau, ces me tub Vaj Kis zeej tu tu siab ces me tub Vaj Kis zeej tias, Ob, txiv ntxawm ob yeej tsis hlub yus tiag. Tos li muab vaj nyiaj vaj txhais ntim vaj kub vaj txhais hub rau yus xwb, ho yus niam los muab nkaug qhov muag dig tag los yog txiv ntxawm ob siab phem no ne. Kav liam, txhob tu siab txhob quaj ntag, rov qab ua nyuj dua. Hais tias txiv ntxawm ob tshaib tshaib plab, ntuj, niag tub, tub dev, tas li no ntuj es koj puas mus muab koj txiv los tau lub zoo ntxa? Xav tias ntshe koj niam mus xeej tau huab tais ua lawm no koj yuav los tib tug niag qias neeg ntsuav li koj. Mus saib seb tag kis no kuv pom koj niam ntxawm pub pub npua thiab pub pub dev vog seb dev vog qhauv thiab npua qhauv puas tshuav lawm os. Tshuav ces koj mus noj koj tod, tsis muaj mov rau koj noj, niag tub liam zoo li koj. Ces me tub Vaj Kis zeej thiaj li mus xauj na ntuj, tib co niag npua qhauv tawg paj paug tawg pleb nrees xwb. Ces me tub Vaj Kis zeej thiaj txoj mus muab saib saib txhais lo noj nkuj nkis noj nkuj nkis tab sis me tub Vaj Kis zeej twb tsis niam noj. Nyob ib chim ces me tub Vaj Kis zeej thiaj tawm rau nraum zoov ces me tub Vaj Kis zeej tias, Txiv ntxawm ob siab phem diam. Npaj no kuv sim mus tom txiv ntxawm peb seb txiv ntxawm peb puas hlub kuv. Ces me tub Vaj Kis Zeej thiaj mus txog tom txiv ntxawm peb na, ces me tub Vaj Kis Zeej thiaj mus khob khob qhov rooj. Ces txiv ntxawm peb, txiv ntxawm peb, koj puas nyob os? Ces txiv ntxawm peb tias, Koj niam, mus qhib qhov rooj seb. Cas hnov lub suab ntawd zoo li yog kuv tus me tub Vaj Kis Zeej os. Niam ntxawm tsis tau los qhib, txiv ntxawm twb ya ntxiag los qhib plho lub qhov rooj. Os, yog me tub Vaj Kis Zeej tiag lauj. Txiv ntxawm peb mas puag nkaus nthos nkaus tes puag nkaus xwb pwg tias, Me tub, xav tias kuv tus me tub mus ciaj los mus tuag no cas rov qab los tug khaub hlab luaj li os kuv tus me tub. Txiv ntxawm peb quaj ces tias, Txiv ntxawm peb, no no kuv os. Koj niam, rauv taws rau kuv tus me tub nte os, es rhaub ib qho dej rau no nws da os. Ntuj ni kuv tus me tub, me Vaj Kis Zeej, kuv niam xav tias ntshe koj mus muab koj txiv los lub zoo ntxa, es ntshe koj mus txheej tau huab tais ua lawm cas kuv tus me tub tseem rov qab los tus me khaub hlab ua luaj. Tsis tas ntawd los kuv niam xav tias koj mus ciaj los koj mus tuag lawm os kuv tus me tub. Os, txiv ntxawm peb quaj quaj, txiv ntxawm peb txawm hais ntawd rau nws na. Ces nws hais tias, Txiv ntxawm peb, kuv twb mus xeej tsis tau huab tais ua, txiv ntxawm ob siab phem, muab vaj nyiaj vaj txhais ntim vaj kub vaj txhais hub xwb, es kuv mus tub rog twb tuag tag no, kuv twb mus xeej tsis tau huab tais ua txiv ntxawm peb. Ces txiv ntxawm peb quaj, ces txiv ntxawm peb tias, Me tub, koj txiv tuag koj txiv lawm. Es txiv ntxawm ob los txiv ntxawm ob siab tsis zoo, twb tsis hlub koj niam thiab koj nyab nkawd, es muab xa mus rau tim qab tsuas es xyov tav no es ntshe nkawd twb mus ua tsov qub tsov quav lawm os me tub. Puas chawj, yog koj los txog lawm ces los dai koj niam ntxawm wb mog. Os, thiaj hais ntawd lauj, ces leej niam muab rhaub dej tshuab tau ces txawm tias, Me tub, rhaub tau dej ces mus da dej mog. Ces thiaj mus da dej ces tias, Koj niam, kuv tus me tub khaub hlab, koj mus tshawb seb puas tau kuv ib ce khaub ncaws uas koj xaws kuv tsis tau hnav, nyob rau puag hauv qab miaj loos, muab coj los rau kuv tus me tub hnav os. Thaum ub peb cov niag Hmoob cov laus thaum ub mas lawv muab tso rau Miaj Loos xwb na. Lawv thiab ib co niag pob tawb Miaj Loos muaj lub hau kaw ces lawv muab khaub ncaws ntim rau hauv xwb, ces lawv hu ua lub Miaj Loos. Ces tus niam ntxawm thiaj li mus tshawb tshawb tau tus txiv ntxawm ib ce nyuag khaub ncaws lauj, thiaj coj los rau tus me tub hnav. Tus me tub da dej tag ces thiaj muab rau me tub Vaj Kim Zeej hnav, ces me tub Vaj Kim Zeej hnav tag ces tias, no, tus txiv ntxawm peb hais tias, Koj niam, kuv tus me tub niam mus lawm tav no, niam twb ib tug me khaub hlab ntxhov hauv vus li no xwb, xyov nws puas tau zoo ib pluag noj es koj mus ntes kuv tus lau qaib cog nram cooj nrad coj los tua rau no peb noj ib pluag koj niam. Ces tus niam ntxawm peb thiaj li mus ntes kiag tau tus no lau qaib si na, coj los muab tua ces muab tseev tsuag tsuag ces tsam ib ntsis tus me tub tshaib tshaib plab no ces tus me niam ntxawm mas niam ua fab taws ntso, ua nrawm nroos rag rhi rau ub rau no, ces txawm ua tau siav ces muab rau tsuag tsuag tau ces, Me tub, koj ntes tau es pov khawv lawm no ces koj niam ntxawm twb ua tau mov siav es los peb noj. Tus txiv ntxawm txawm hu ntawd na. Ces lawv thiaj noj mov tag, ces noj mov tag ces, Ua, me tub, koj sab sab li, kom koj niam ntxawm mus kho chaw tso es koj pw. Thiaj mus kho tau ib lub chaw zoo zoo rau tus me tub pw. Ces pw ib chim ces mam sib tham sib tham, ces tus txiv ntxawm peb mas hlub hlub thiab nco nco mas niam tham tsis txawj dhuav li lauj. Ces nyob nyob ces tus me tub thiaj tias, Ab, niam ntxawm thiab txiv ntxawm peb thiab niam ntxawm peb, neb yeej hlub kuv tiag tiag no. Txiv ntxawm ob, txiv ntxawm ob siab phem, kuv lam qhia rau neb ua twj ywm xwb os. Txiv ntxawm ob ces kuv twb xub los tom txiv ntxawm ob, tab sis txiv ntxawm ob cem cem kuv. Kuv los thov hluav taws nte los txiv ntxawm ob tias kom kuv mus, tag kis no niam ntxawm twb yawm tau ob peb lub ncaig pov rau tom chaw yawm tsev, chaw ntov tsev pov tseg es seb mus saib seb puas tseem ciaj los tuag lawm. Kuv lam ua txuj mus hlib hlib, kuv tias kuv tshaib tshaib plab los txiv ntxawm ob tias, Ub, tag kis no es koj niam ntxawm pub pub dev vaug thiab pub pub npua es lam mus saib seb puas tshuav lawm. Kuv twb tsis noj los kuv lam ua txuj mus nki nki, xawb nkuj nki xwb. Txiv ntxawm ob siab phem, muab vaj nyiaj vaj txhais ntim vaj kub vaj txhais hub rau kuv no, kuv thiaj coj mus, kuv tub rog thiaj tuag tag. Tsis tag li ntawd, kuv yeej tseem zam tau txim rau txiv ntxawm ob los txiv ntxawm ob tseem muab kuv niam nkauj qhov muag dig tag, xa kuv niam nkauj Muaj Mim thiab kuv niam nkawd coj mus pov rau tim qab tsuas es kuv tsis pom qab los nrhiav es kuv thiaj ua kua dis tsob neeg noj es nej puas hnov tus huab tais uas ua kua dis tsob neeg noj nej puas tau tuaj noj txiv ntxawm? Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm hais tias, Peb yeej tau ntag me tub, peb yeej tuaj noj lawm. Kuv ces twb yog tus ntawd ntag na, kuv yog tus txiv huab tais ntawd ntag, hais rau neb paub os, kuv mus xeej tau huab tais ua lawm na niam ntxawm peb thiab. No txiv ntxawm peb na, es kuv twb los tos tau kuv niam thiab nkawd, kuv tsis pom qab los nrhiav nkawd, tsis pom qab los nrhiav nej lawm. Ces kuv ua kua dis tsob neeg noj ces kuv niam nkawd twb tuaj noj ces kuv twb muab nkawd ntes cia rau pem tsev lawm es nkawd thiaj qhia kev es kuv thiaj pom qab los nrhiav nej. Ces hnub no ces kuv los tos neb mus nrog kuv nyob nawb mog. Txiv ntxawm ob siab phem ces wb mus muab txiv ntxawm ob tua pov tseg tsam lwm hnub txiv ntxawm ob paub hais tias no kuv mus tau huab tais ua lawm no ces txiv ntxawm ob ho muab kuv tua thiab os txiv ntxawm peb no na. Npaj no txiv ntxawm ob paub, txiv ntxawm peb paub lauj, ces txiv ntxawm peb thiab me tub Vaj Kim Zeej nkawd thiaj li mus. Ces txiv ntxawm ob muab qhov rooj kaw zoo tsis pub qhib li. Ces nkawd tias, Qhib qhov rooj os txiv ntxawm ob. Txiv ntxawm ob tias, Aw, tos me ntsis os, kuv tseem tsis tau khoom tos pliag os. Me ntsis nkawd tias, Qhib qhov rooj na has txiv ntxawm ob, wb yuav los tuaj nrog koj tham. Tos me pliag os, tos me pliag kuv tseem tsis khoom os, tos pliag kuv khoom tso kuv mam tuaj qhib nawb. Ua txiv ntxawm ob ntshai, txiv ntxawm ob ua siab phem ces txiv ntxawm ob thiaj li muab txoj niag hlua coj los dai saum nqaj nthab ces txiv ntxawm ob thiab niam ntxawm ob nkawd cia li mus dai tuag. Ces ua cas hu hu tsis teb lawm, me tub Vaj Kim Zeej thiab txiv ntxawm peb nkawd hu hu hu. Hu tag npaum no ua cas tsis teb li ne? Yog tsis teb lawm no wb tsoo qhov rooj seb. Nkawd thiaj tsoo qhov rooj mus txog hauv tsev na ntuj, txiv ntxawm peb thiab niam ntxawm peb, txiv ntxawm ob thiab niam ntxawm ob nkawd twb tuag nkawd. Nkawd twb paub nkawd plaub mob ces nkawd twb dai nkawd tuag lawm ces ob tug niag fiav suj si. Nkawd chim, txiv ntxawm peb thiab me tub Vaj Kim Zeej nkawd chim chim ces nkawd cia li muab lub niag tsev hlawv ces thab niam faus niag txiv ntxawm ob thiab niag niam ntxawm ob nkawd li. Mas no lauj thiaj li hais tias, niam ntxawm peb thiab txiv ntxawm peb, neb yeej hlub kuv tiag tiag. Ces zaum no ces kuv txiv los tuag lawm thiab, kuv los kuv twb mus xeej tau huab tais ua lawm. Ces txawm neb tus me tub ruam ruam los kuv yuav hlub mog, ho neb los kuv yuav hlub kuv yuav yug. Es kuv twb mus xeej tau huab tais ua, kuv txiv yug los tam koj yug, koj yug los tam kuv txiv yug, kuv txiv tuag kuv txiv lawm los twb tshuav niam ntxawm peb neb, neb twb hlub hlub kuv, kuv thiaj li mus tsheej neeg tag li no. Ces zaum no kuv los tos neb mus nrog kuv nyob no ces txiv ntxawm ob, txiv ntxawm peb tsis kam na. Ces nws hais tias kam tsis kam los kuv yeej coj neb mus, kuv yuav hlub neb mog. Es kuv khwv tau ntau los kuv yuav pub ntau rau neb noj, kuv khwv tau tsawg los kuv yuav pub tsawg rau neb noj, kuv noj li cas los neb yuav noj li ntawd. Thov neb, neb nrog kuv mus, neb mus nrog kuv nyob, neb mus saib mus xyuas kuv niam thiab mus saib peb cov niam txiv tub, peb cov niam tub nyob ua ke, peb thiaj muaj kwg muaj tig, thiaj muaj niam muaj txiv luag teb luag chaw thiaj saib taus mog, kuv yuav tsis cia neb nyob li no lawm. Ces txiv ntxawm peb xav xav ces txiv ntxawm peb thiaj tias mus los mus no ces npaj no me tub Vaj Kim Zeej ces thiaj li coj niam ntxawm peb thiab txiv ntxawm peb nrog tau rau niam ntxawm peb thiab txiv ntxawm peb nkawd tus tub. Ces thiaj coj los nrog nkawd nyob ces me tub Vaj Kim Zeej mas hlub hlub coj los nyob ua ib tse, ces yeej hlub tam niam tam txiv lauj. Ces noj los tsis tshaib haus los tsis nqhis ho, yeej tsis khaub hlab lawm. Nkawd tus tub txawm tsis txawj ua lag ua luam, tsis txawj ua liaj ua teb los yeej ntse li teb li chaw, txawj hais lus thiab. Tsuas yog tsis tau ua nom ua tswv xwb ces nws yeej coj los ua nws kwv nws tij. Ces lawv thiaj li los nyob nqa nto ntuj ploog nto ntsis ces thiaj sib hlub mus tag ib txhiab ib txhis lauj. Ho niam nkauj mog mim thiab niam nkauj mog mim niam dig muag nkawd los thiaj tsis nco tshaib nco nqhis lawm. Ces los ciaj ua huab tais lauj, ces nim no luag tej thiaj tias yus yeej yuav txom txom nyem tag no, tom qab yus mam li tau zoo no na, yus txom txom nyem tag tom qab yus mam muaj nyiaj no, thov sawv daws txawm txom txom nyem thiab txawm chim chim siab los txhob rawm tag txoj kev cia siab thiab txhob rawm tag no txoj kev chim, es txhob txo txoj sia tsam zoo li niam nkauj mog mim thiab niam nkauj mog mim niam nkawd no na. Ces tag li no lawm xwb es thov sawv daws no lam mloog es tsis zoo mloog los thov sawv daws zam lub txim es kuv lam hais rau peb lam muab mloog laug hnub laug hmo xwb es muaj lus ua sawv daws tsaug os.